Ырӑ каҫ пултӑр пурне те. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти пасарсем халӑх ыйтнине тивӗҫтереҫҫӗ. Унта сутӑ тӑвакансене хӑтлӑ условисем туса панӑ. Ыйтусен хуравне республика Пуҫлӑхӗ вырӑна тухса тупма тӑрӑшрӗ. Наци аталанӑвӗшӗн ырми-канми тӑрӑшнӑ хастар чӑваша Геннадий Архипова юлашки ҫула ӑсатрӗҫ. Чӑваш Ен Раҫҫейре йӗлтӗр йӗрӗ чупӑва хатӗрленет. Халӑх уявӗ хӗллехи спорт тӗсӗсене килӗштерекенсене 33-мӗш хут пухать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкар районӗнче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулчӗ. Кунта вӑл районти тӗп больницӑпа Кӳкеҫри лицея ҫитсе курчӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫак аптека шайлашуллӑ хаксемпе, ҫӑмӑллӑхсен йӗркипе, паха препаратсемпе тивӗҫтернипе палӑрать. Аптека районти больница территорийӗнче вырнаҫни те меллӗ теҫҫӗ. Кунта больницӑра нумай ҫул ӗҫлерӗм. Ҫавӑнпа та яланах ҫак аптекӑнах вӗреннӗ, яланах ҫак аптекӑран илнӗ мӗнпур лекарство, мӗнпур эмелсене. Вӗсем хамӑрӑн российскисем, вӗсем йӳнӗрех. Мӗншӗн тесессӗн ман пенси те пӗчӗкки пирки яланах ҫакӑнтан илме тӑрӑшнӑ. Ытти аптекӑсенчен ҫакӑнти аптека мана тивӗҫтерет лекарствӑсемпеле, эмелсемпеле. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурнӑҫшӑн чи кирлӗ эмелсен хакӗсемпе кӑсӑкланчӗ. Вӗсене патшалӑх сӑнасах тӑрать. Республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫейре кӑларнӑ ҫӗнӗ препаратсен тата вӗсен хакӗсем пирки ҫынсене вӑхӑтра пӗлтерсе тӑмаллине каларӗ. Паха медицина пулӑшӑвӗ паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Шупашкар районӗнчи больница кунсерен 1600 ҫынна йышӑнма пултарать. Кунта сипленме пур услови те пур. Васкавлӑ пулӑшу пама май пурри те ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Чылай чухне тухтӑр вӑхӑтра килни ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма май парать. Кӑнтӑрла ӗҫлекен стационар кунне 16-20 пациента йышӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев больницӑра ӗҫлекенсемпе тӗл пулса калаҫнӑ май вӗсен шухӑш-кӑмӑлне ыйтса пӗлчӗ. Юлашки пилӗк ҫулта сывлӑх сыхлав тытӑмне 5 миллиард тенкӗ тӑкакланӑ. Районсенчи больницӑсен сӑн-сӑпачӗ те улшӑннӑ. Чи пахи ҫӗнӗ йышши оборудовани кӳрсе килнӗ. Ҫапах та хӑш чухне пациентсем медицина пулӑшӑвӗпе кӑмӑлсӑр. Михаил Игнатьев вӗсен шухӑшне яланах шута илмелле терӗ. Ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерме хушрӗ. Кун хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗ районти вӗрентӳ учрежденийӗсен ӗҫӗпе кӑсӑкланчӗ. Кӳкеҫри лицей 1988 ҫулта уҫӑлнӑ. Паян кунта пин ытла ача ӑс пухать. Кунта та ҫӗнӗ мелсемпе ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Журналсемпе дневниксене электронлӑ майпа йӗркеленӗ. Чӑваш чӗлхипе литература класӗнче Константин Иванов пултарулӑхне халалланӑ урок пырать. Олимпиадӑсене хутшӑнаҫ, тӗрлӗ проектсене хутшӑнаҫ. Ҫапла-и? Ташлаҫҫӗ чӑвашла, юрлаҫҫӗ. Кӳкеҫсен пуҫне юнашар ялсенчен килекенсем пур-и? Ҫук. Кунта ҫук, да? Пурте кӳкеҫрен-и? Кӳкеҫсем. А? Чӑвашла мӗнле? Мӗнле? Чӑвашла мӗнле? А? Мӗнле? Килте чӑвашла калаҫаҫҫӗ-и? Ачасем вӗренӳре ҫеҫ мар, юрра-ташша та ӑста. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалласа пысӑк уяв йӗркеленӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ачасене вӗренӳре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн тав турӗ. Вӗсем Раҫҫей шайӗнчи конкурссенче те палӑрма ӗлкӗрнӗ. Хӑшӗ-пӗри республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнӗ. Михаил Игнатьев вӗсене свидетельствӑсем парса хавхалантарчӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думинче кӑҫал Чӑваш Ен кунӗсене ирттересшӗн. Пирӗн республикӑн хӑйӗн пуянлӑхне экономика, ӑслӑлӑх тата культура енчен туллин кӑтартма май пур. Республика премьерӗ Иван Моторин ертсе пынӑ ӗҫлӗ канашлура ҫав кунсем валли мӗнлерех программа хатӗрлесси ҫинчен калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин кунӗсене Мускавра ҫу уйӑхӗнче ирттерме калаҫса татӑлнӑ. Чӑваш халӑхӗн пуянлӑхне ҫӗршыв парламентӗнче кӑтартма делегаци хатӗрлеҫҫӗ. Кунта тӗрлӗ предприятисен ертӳҫисенчен пуҫласа культура ӗҫченӗсем таран кӗреҫҫӗ. Чӑвашсен йӑли-йӗркипе, наци апат-ҫимӗҫӗпе паллаштаракан курав та хатӗрлеҫҫӗ. Ҫав кунсенчех Раҫҫей Патшалӑх Думин комитечӗсен ертӳҫисемпе ӗҫлӗ ларусем ирттерӗҫ. Унта ял хуҫалӑх, промышленноҫ, экономика аталанӑвӗпе, ҫут ҫанталӑкпа тата ҫӗрпе усӑ курассипе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ ыйтусене пӑхса тухӗҫ. Пурнӑҫри чи ҫивӗч ыйтусене чи малтанах пасарта сӳтсе яваҫҫӗ. Акӑ паян та республика Пуҫлӑхӗ Шупашкарти тӗп пасара килсе ҫитсен ӑна халӑх сырса илчӗ. Михаил Игнатьев хаксене танлаштарма тӗллев тытнӑ пулин те ҫынсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Пасара килнӗ халӑх юлашки вӑхӑтра хаксем ӳснине палӑртать. Валентина Осипова кунта чылай ҫул ҫӳрет ӗнтӗ. Сутуҫӑсене те палласа ҫитнӗ. Юлашки вӑхӑтра апат-ҫимӗҫсем, это морковь, капуста мӗн питӗ хакланса кайнӑ, конечно. Ӗлӗкхинчен, ӗлӗк пӗлтӗрхинчен шутласан намного пысӑк хаксем пулса карӗҫ. Ку мӗншӗн ҫав пек пулса кайрӗ или ҫав купӑста кишӗрсене вӑхӑтра пуҫтарса илеймен Чӑваш Республикинче или это питӗ перекупщицӑсем в основном кунта ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем питӗ пысӑк хӑпартаҫҫӗ. Эп ҫавна пӗлмест, конечно. Ҫынсем тавар туяниччен хаксене танлаштарма хӑнӑхнӑ. Ял хуҫалӑх пасарӗнче кӑшт йӳнерех пулнине сиснӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та кунта та канмалли кун пасарне йӗркелеме сӗнеҫҫӗ. Михаил Игнатьев пасар ертӳҫисемпе калаҫнӑ май хамӑр патра тавар туса илекенсене мала хумаллине каларӗ. Чӑваш Енре ҫитӗнтернӗ пахча ҫимӗҫ, сӗт юр-варӗ йӳнерех. Экономика аталанӑвне тӳпе хывни те пулать ку. Паян чӑваш тӗнчи хӑйӗн хастар ачипе Чӑваш наци конгресне нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑллӑ ертсе пынӑ Геннадий Николаевич Архиповпа сывпуллашрӗ. Ӑна юлашки ҫула ӑсатма Шупашкара республикӑн Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен нумай-нумай ҫын пухӑнчӗ. Чӑваш наци конгресӗн ҫурчӗ умне ирпе-ирех халӑх пухӑнма пуҫларӗ. Сӑн-питре хурлӑх, куҫсенче куҫҫуль. Геннадий Николаевич Архипов пӗтӗм пурнӑҫне чӑвашлӑха халалланӑ. Журналистра тӑрӑшнӑ-и, депутат пулнӑ-и, конгреса ертсе пынӑ-и, ӑна ялан халӑхӑмӑр пуласлӑхӗ шутлаттарнӑ. Унпа вӑл пурӑннӑ. Лайӑх ҫынччӗ. Нумай вӑй хучӗ чӑваш халӑхӗшӗн. Анчах та хӑйӗн сывлӑхне упраймарӗ. Ну, унӑн ӗҫӗсем эпир, эпӗ унӑн ӗҫне малалла тӑсса пыратӑп. Пурнӑҫ ҫавӑн пек, пурнӑҫ пӗтсе лармасть, малалла тӑсмалла. Эпир юлнисем хамӑра пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнсан питӗ лайӑх пулмалла. Чӑнах та пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн питӗ пысӑк хурлӑх. Мӗншӗн тесессӗн чи паттӑр каччи Гена Архипов ҫак тӗнчерен уйрӑлса кайнӑ. Ку шухӑш пуҫа та кӗмест, мӗншӗн тесессӗн вӑл яланах халӑх хушшинче, халӑх ыйтӑвӗсемпе яланах кӑсӑкланнӑ, яланах вӑл ҫак ыйтусене татса пама тӑрӑшнӑ. Уйрӑмах халӑх, чӑваш халӑхӑн пуянлӑхне, культурине, чӗлхине, ун йӑли-йӗркине сыхласа хӑварас ӗҫпе тӑрӑшни. Ҫавӑнпа та пирӗн ӑна тав тӑвас килет. Эпир ӑна яланах халӑх хушшинче курнӑ. Пире унсӑрӑн йывӑр пулать ӗнтӗ ӗҫлеме те малалла. Анчах та эпир шанатпӑр ун ӗҫӗ малалла тӑсӑлса пырасса. Вот эпир сирӗнпе хурлӑхлӑ хыпар илтрӗмӗр те килтӗмӗр. Архипов саманинче тирпейлесе юсаса лартнӑ ҫурт умӗнче. Европӑра кашни халӑхӑн ҫурчӗ пур, халӑха халалланӑ ҫурт. Чӑвашсен те мӗнтен кая пулмалла тесе Архипов каланӑ, чӑваш халӑх ҫурчӗ тесе пулмалла та ҫырса хунӑ ҫӳле чӑваш халӑх ҫурчӗ, Чӑваш наци конгресӗ. Чӑваш чӗлхине нумай-нумай кашни кун вӗрентмелле тесе виҫӗ сехете ҫитернӗ шкулсенче. Наци лицейӗсене тӑрӑша-тӑрӑша ҫитӗнтерсе ӳстерсе хупма ирӗк паман. Яланах халӑхпа ӗҫленӗ, но анчах та хӑйне шеллемен. 80 ытла автономисем туса хуни пӗтӗмпех ҫав вӑхӑтра пулса иртнӗ. Телейлӗ самана пулнӑ. Акатуй тӗнче шайӗнче иртсе пырать. Халь пӗтӗм халӑх савӑнать. Ҫавсем пӗтӗмпех ҫав 16 ҫул хушшинче пуҫарса янӑ ӗҫсем. Пиртен уйрӑлса каять. Ҫавӑнпалан та ҫав кайнипелен ҫав тери хытӑ хуйхӑратпӑр. Ырӑ ҫӳлти патшалӑхра пултӑр. Эпир ӗмӗр асӑнса пурӑнар. Геннадий Архипова тӑван Етӗрне тӑрӑхӗнче Анат Явӑшри масар ҫине тирпейлесе пытарчӗҫ. Пурӑнмалла та пурӑнмаллаччӗ сирӗн, Геннадий Николаевич. Шел, вӑхӑтсӑр кайрӑр, каҫарӑр пире. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Расиль Мухаметов. Нарӑс уйӑхӗ чи юрлӑ уйӑх. Кӑҫал вара вӑл ятарлӑ служба ӗҫченӗсене тӗрӗслесе пӑхас терӗ тейӗн. Виҫӗ кун пӗр чарӑнми юр ҫӑвать. Уйрӑмах Шупашкарта лару-тӑру йывӑр. Паян хула ертӳҫисем, ҫул-йӗр тасатакансем, управляющи компани ӗҫченӗсем ҫулсем ҫинчи тата картишӗсенчи лару-тӑрӑва тишкерчӗҫ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, виҫӗ кунта 20 кун ҫумалли юр тӑкӑннӑ. Лару-тӑру уйрӑмах нарӑс уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче йывӑр пулнӑ. Юр пӗр чарӑнми тӑхӑр сехет ҫунӑ. Унсӑр пуҫне вӑхӑт-вӑхӑт вӑл ҫумӑрпа улшӑннӑ, ҫул ҫийӗ пӑрпа витӗннӗ. Ҫавна май хӑш-пӗр урамра ҫул ҫӳрев чарӑнса ларнӑ. Ҫулсене пӑхса тӑракансем пӗлтернӗ тӑрӑх, хӑйӑрпа тӑвар хутӑшне сапнӑ. Анчах юр пӗр чарӑнми ҫунӑран унӑн витӗмӗ чакнӑ. Уйрӑмах троллейбуссене ҫӳреме йывӑр пулнӑ. Вӗсем светофор патӗнче чарӑнсан малалла хускалса каяймасӑр нушаланнӑ. Паянхи ларура мӗнле ӗҫленине. Ӗҫленине тишкернисӗр пуҫне йӑнӑшсемпе ҫитменлӗхсене палӑртрӗҫ. Ҫанталӑк улшӑннине, юр ҫӑвассине гидрометеослужба маларах пӗлтерсе хурать. Кун пек чухне ҫулсене ятарлӑ хутӑш сапса ӗлкӗрмелле. Акӑ ӗнерпе паян тӑварпа хӑйӑр хутӑшӗ пулӑшман вырӑнсене мрамор кӗрпи сапнӑ. Ҫул хӗресленнӗ вырӑнсенче лару-тӑру тӳрех лайӑхланнӑ. Нарӑс уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче ир енне магистральсене тасатма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Анчах ҫурт картишӗсем, тротуарсем хӑш-пӗр ҫӗрте паян та юр ӑшӗнче. Ку территоришӗн управляющи компанисем яваплӑ. Ларура вӗсем техника ҫитменнине, ӑна тара илме тивнине палӑртма тӑрӑшрӗҫ. Халӑх ҫуртсене пӑхса тӑнӑшӑн укҫа тӳлет. Эппин, сирӗн ҫак ӗҫе пурнӑҫламалла, терӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Герман Александров. Тротуарсене ирхи ҫиччӗччен йӗркене кӗртмелле. Рабочисемпе техникӑна ҫурҫӗр иртни виҫӗ сехетре ӗҫе кӑларма сӗннӗ. Анчах хӑш-пӗр управляющи компани панӑ отчетсенче тракторсем ирхи улттӑра ӗҫлеме пуҫлани паллӑ. Кун пекки урӑх пулмалла мар терӗҫ. Нумай управляющи компанисем Ленин районӗнче тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем хушшинче Новоюжный, Реал Люкс, Инженер, Богданка. Начар ӗҫлекен управляющи компанисем хушшинче Центр, теплый дом, Альфа. Ҫитменлӗхсене шута илме хулара пурӑнакансем те самай пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен картишӗсене ӳкерсе электронлӑ почтӑпа администрацие ярса параҫҫӗ. Управляющи компанисене явап тыттарӗҫ, акт ҫырса прокуратурӑна пӗлтерӗҫ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, пысӑк машинӑсем хулана кӗни те чӑрмав кӑларса тӑратать. Пӑрлӑ ҫанталӑкра вӗсем хускалаймаҫҫӗ, хула урамӗсенче чарӑнса ҫула пӳлсе лартаҫҫӗ. Юрлӑ ҫанталӑкра пысӑк тиевлӗ машинӑсене хулана кӗртмелле мар. Ларура ҫакӑн пек йышӑну турӗҫ. Картишсенче талӑкӗпех ларакан машинӑсем те юра тасатма чӑрмантараҫҫӗ. Нарӑс пуҫланнӑранпа ҫеҫ 40 машинӑна штрафстоянкӑна ӑсатнӑ. Вӗсем пурте транспорта хӑварма юраманни ҫинчен пӗлтерекен паллӑ тӗлӗнче ларнӑ. Кун пек паллӑсем тата ытларах кирлӗ терӗҫ. Синоптиксем ырантан ҫанталӑк сивӗтессе пӗлтереҫҫӗ. Анчах ку лӑпланмаллине пӗлтермест. Нарӑс пуш уйӑхӗ тӑманлӑ пулакан, ҫавӑнпа та ятарлӑ службӑсен сыхӑ тӑмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов. Ростелеком компани ҫулсеренех тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем валли спорт уявӗсем хатӗрлет. Йӗлтӗрпе йышпа чупассипе Мускавран профессионалсем чӗнсе илсе конькипе ярӑнма вӗренмелли мастер-классем йӗркелесе. Хальхинче вара аслисем Шупашкарти Лакри вӑрманне сивӗ хӗл кунӗсене хаваслӑ ирттерме Кӳкеҫри коррекци шкулӗнче вӗренекенсене чӗнсе илчӗҫ. Ҫак спорт уявӗ ачасен асӗнче нумайлӑха асра юлӗ. Темӗн чухлӗ савӑнӑҫ, пурте пӗр кунта. Ростелекомӑн Чӑваш Енри ертӳҫи Сергей Иванов каланӑ тӑрӑх, виҫӗ ҫул хушшинче ҫакнашкал спорт уявӗсем витӗр 400 ытла ача тухнӑ. Ӑмӑртусем хаваслӑ стартсем евӗр иртеҫҫӗ. Радуга, Быстрица тата Спорт Телеком командӑсем пӗр-пӗринпе пӗтӗм вӑя пухса ӑмӑртрӗҫ. Побежали! Пирӗн Ростелеком пӗрремӗш хут кӑна мар ӗнтӗ ку уяв йӗркелет. Вӗсем пире кунта та илсе тухаҫҫӗ, хӑйсем те пирӗн пата пыраҫҫӗ, тӗрлӗрен вӑйӑ, юрӑ, ташӑ йӗркелесе пирӗн ачасене савӑнтараҫҫӗ. Ачасем кунӗпе ывӑнма пӗлмесӗр Лакрей вӑрманӗ паркра уҫӑ сывлӑшра чунӗсем каниччен вылярӗҫ. Мӗн кӑна ҫук кунта, кашниех хӑйне кирлӗ киленӗҫ тупма пултарчӗҫ. Тӑвайккинчен ватрушкӑпа ярӑнма та, лабиринтсем тӑрӑх канатран ҫыхӑннӑ карташкасемпе ҫӳреме те, мӗн кӑна хӑтланса пӑхмарӗҫ шӑпӑрлансем. Олег Павлов та ниҫта кайса кӗреймест, сӑмах та ҫитмест тет. Ачасене вӗренекенсем те питӗ кӑмӑллӑ. Кунта пире тӗлӗнмелле ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. Тӗлӗнмелле интереслӗ ӑмӑртусем пулса иртрӗҫ. Эпир кунта виҫӗ ушкӑна пайлантӑмӑр. Ку ушкӑнра кашни хӑйӗн ячӗпе пулчӗ тата хӑйӗн девизӗ пулчӗ. Ҫак девизпа ачасем ӗҫлерӗҫ те. Пӗтӗм конкурссенче тӗлӗнмелле интереслӗ иртрӗ. Ачасене питӗ килӗшрӗ. Тата ҫакна каласа хӑварас килет. Конкурссенче ачасен туслӑхӗ палӑрчӗ. Выляса савӑнакан шӑпӑрлансене тата тепӗр савӑнӑҫ кӗтсе тӑнӑ иккен кашниех Ростелекомран парне илчӗ. Ҫемҫе тетте упа спортсмен. Кайран каллех шӑпӑрлансем выляма васкарӗҫ. Ватрушкӑсем ҫинчен ярӑнма, лазертаг ҫар вӑйне иленме. Ачасем валли ҫакнашкал киленӳ Ростелеком ҫулталӑкне икӗ хут ирттерет. Ҫӗнӗрен ҫӗнӗ ача-пӑчана илӗртсе. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ, эпӗ вара сире тепӗр хут аса илтересшӗн. Ҫӗнӗ хыпарсен республика кӑларӑмӗ хӑйӗн вӑхӑтне улӑштарчӗ. Малашне вӑл ирхи ҫичӗ сехетре, кӑнтӑрла хыҫҫӑн пӗррере, 16-19 сехетре тата каҫхи вунӑ сехет ҫурӑра эфира тухать. Ҫӗнӗ хыпарсене пирӗнпе пӗрле пӗлер, чипер юлӑр.